Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut. Rawahul Bukhari wal Muslim. Syukur dan puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita persembahkan kepada Zat yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang meliputi alam semesta ini. Tidak ada yang tersembunyi dari pandangannya. Walaupun semua kita memujinya, Dia tetap Maha Terpuji. Dan walaupun semua isi bumi ini durhaka kepada-Nya, Dia tetap Allahu Akbar. Jadi, amal-amal yang kita lakukan tidak akan menambah kepada Allah itu, tapi pahala yang akan disediakan untuk kita. Mumpung sampai saat ini kita masih hidup, kita puji Allah, kita sambung niat kita yang tulus dari sekarang sampai kita dijemput nanti oleh malaikat-Nya. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, tsumma ila rabbikum turja'un. Itu informasi di dalam surat As-Sajdah. Katakanlah, ya Muhammad, diwakilkan kepada malaikat maut untuk mencabut seluruh roh. Roh Ristawardi, roh Tuan Guru, roh para habaib, roh para ulama, roh para preman, roh peminuman keras, roh Jokowi, nanti semuanya akan dicabut oleh malaikat maut. Siapa saja akan dicabut rohnya oleh Allah. Ya kan? Mudah-mudahan ketika roh dicabut itu nanti kita meninggal dalam membaca la ilaha illallah. Amin. Amin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Alah ado batamu jo ambo salamo? Alah, mungkin. Tapi fotonyo dalam HP. Iya kan? Bapantun lah ambo ciek tu, deh. Nagari Saribu Parik talatak di Tambilahan. Jan kito jadi urang pancikik, buliah kama pai disayang Tuhan. Jadi, bako kalau jalan ka tiang, ka raketeh ipak, jangan kikir nak. Bapak-bapak ada ndak tahu kikir itu bahasa Bukittinggi? Ah, kikir. Nan kikir tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang. Urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, itu nan kikir. Ah, itu. Jadi orang kalau kikir, tidak mungkin disayangi Allah. Iyo, nagari Saribu Parik namonyo. Alhamdulillah. Tadi ambo dibawa bajalan-jalan ka Jambatan Panjang, kampuang a namonyo tadi? Ya, Sungai Luak, Sungai Luak. Yang ambo hormati, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib sarato kadi jo tuanku, langkok jo alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito kasadonyo. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sa-Tambilahan. Lorong dek bareh nan di tanah, padi bana sitambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak badadak. Kutiko urang manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Dek santiang urang batanak, puntuangnyo elonyo suriti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sa-Riau. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa, tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamak. Itu maka beliau, istri kita, ibu kita, anak-anak gadis kita, semuanya itu disebut bundo kanduang, urang nan arif bijaksano. Maka laki-laki yang kejam kepada perempuan, dia artinya kejam kepada ibunya, kejam kepada istrinya, kejam kepada anak gadisnya, kejam kepada setiap perempuan. Itulah dosa yang akan ditanggung oleh laki-laki yang menganiaya perempuan. Laki-laki menganiaya perempuan itu, bapak-bapak, bukan menampar, bukan memukul. Apa itu? Nyo sadang manganduang, apak babini kecek. Bara lah ka padiah ati. Ya kan? Hanyo cari apak, dek pandainyo mancari, basobok di rengat. Dah, pulanglah Uda, anak awak ka lahia. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang. Ah, katonyo, jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, diak Uda lah babini. Ah, itu menganiaya perempuan. Sia nan diniayo? Induak awak, anak gadih awak, istri awak. Secara umum bundo kanduang. Bundo kanduang perempuan itu, Pak, ada namanya dituliskan oleh Allah sebagai nama surat, namanya An-Nisa, surat perempuan. Muliakanlah perempuan. Berarti kita memuliakan ibu kita. Muliakan, kasihi perempuan, berarti kita mengasihi istri kita. Dan berikanlah kasih sayang kepada perempuan, artinya kita menyayangi anak gadis keturunan kita. Amin. Malam sekarang kita menyambut membaca sejarah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus take off ke atas langit. Kita kaum muslimin tidak usah salah menyalahkan, berbeda pendapat di dalam agama ini. Ado kawan-kawan awak sekarang memperingati itu katanya bid'ah. Ya kan? Nah, kita ndak menyalahkan dia, itu pendapatnya. Ya kan? Kita ndak fokus memperingati. Apa? Membaca sejarah perjalanan Nabi Isra. Kalau ndak dibaco sejarah tu, di ma tahu? Kito urang Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ya kan? Apa yang dilakukan Nabi itu semuanya bermanfaat. Cobalah Bapak perhatikan ayat yang dibaca tadi. Perjalanan beliau itu dari mana? Minal masjid ilal masjid. Masjidnya ndak masjid kita sekarang. Minal Masjidil Haram. Berapa di sana aura positif? Didirikan Ka'bah itu oleh malaikat, diperbarui oleh Nabi Adam, hanyut oleh banjir di zaman Nabi Nuh, direhab di zaman Nabi Ibrahim. Itulah rumah ibadah pertama yang dibikin di dunia ini. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ah, dari sana Nabi bertolak. Berapa aura positif semenjak Nabi Adam salat di sana? Menuju ke mana? Ilal Masjidil Aqsa. Ah, kalau Muhammad nan kini perjalanannyo minal lapau ilal lapau. Atu badamino jo mangkok meja. Itulah ka dapek barakaik itu, ya kan? Ayat ini dia tahu, ayat ini dia baca, tapi dia ndak tiru. Perjalanan Nabi itu ke mana? Minal masjid. Ilal masjid. Ulang lah baco baliak, ndak ado sinan minal lapau ilal lapau. Jadi Nabi itu suri teladan, contoh teladan yang baik, public figure. Wajar sejarahnya kita baca. Saya rasa itu ndak bid'ah. Nabi memang ndak menyuruh memperingati, tapi kita mempelajari, namanya taklim. Karano kito baraja ko ndak di sekolah, lai duduak basilo, mako dinamokanlah majlis taklim. Kumpulan urang duduak basamo, baraja baliak, maulang-ulang kaji. Itu sajo. Aku ado kawan ngecek bid'ah, sabar lah awak. Ndak paralu lo badebat, ndak paralu lo malawan. Dia mangecek surang. Ya kan? Mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu, kalau basannyo aniang kan. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Kita lihat ya, susunan ayat Allah menurunkan kepada Nabi surat Isra tadi. Pertama dulu kita baca latar belakangnya dulu. Penyebab terjadinya Isra Mi'raj ini apa? Jadi umat Islam ketika itu masih kecil jumlahnya, Pak. Jadi ekonominya diembargo oleh orang Quraisy, kafir Quraisy, musyrik Quraisy. Sehingga tidak bisa orang Islam membeli bahan makanan. Maka ada umat Islam sebahagian besar maabuih kulik sipatu untuak makanan. Yang maabuih lunak-lunak kulik sipatu ko, itu yang makan. Marasai, Pak. Padusi-padusi ingin salat berjamaah ke masjid, dinanti di jalan, diculik, diperkosa. Itu penderitaan. Ya kan? Secara umum. Secara pribadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, istrinya meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Ibu Khadijah radhiyallahu anha binti Khuwailid. Dengan itu saja Nabi yang melahirkan anak istrinya, yang lain tidak ada beranak. Ya kan? Ada orang mengatakan, "Ba, babini jo Pak Cek lai, Pak, maniru Nabi." Bacolah sejarah Nabi tu, Pak. Sabalun maningga Ibu Khadijah, ndak ado Nabi babini tu. Ah, Muhammad nan kini ado yo rancak. Kenapa Nabi sangat sedih istrinya ini meninggal? Luar biasa. Kalau awak, istri awak kan maabihan pitih awak deh. Ya kan? Ya, bali tu dah, bali ko dah, bali ko dah. Kalau istri Nabi tu, dananyo, nyo kayo, itu nan nyo abihan untuak mambantu Nabi badakwah. Itu pengabdian Ibu Khadijah itu kepada suaminya. Dihabiskan hartanya untuk membantu suaminya menegakkan kalimat tauhid. Jadi, kalau ibarat tulang, Pak, Ibu Khadijah tu tulang pinggang, dompet, uncang, puro. Ya kan? Tu bahaso awak, saudara. Dompet kalau bahaso modernnyo ko. Uncang, puro. Ya kan? Ah, tu tampek pitih, saudara. Ah, di ma dikabeknyo dek urang gaek-gaek dulu, uncang jo puro tu di pinggang. Ah, barati pitih tu tulang pinggang. Kemudian, ndak lamo sasudah itu, maningga lo paman beliau. Ya kan? Namo beliau Abu Thalib. Nyo ndak Islam lo, Pak, tapi Nabi nyo bantu. Orang Quraisy sangat segan dengan Abu Thalib ini. Jadi, semenjak Abu Thalib meninggal, ijuak ndak basaga lai. Lurah ndak babatu lai. Luluih pinjaik, luluih kulindan. Dari tutuik nak ka pao, dari pao nak ka bahu, dari bahu nak mamijakan kapalo. Ah, kalau tibo di badan, Pak, tulang pinggang jo tulang pungguang tu nan lah patah, kan ndak badayo awak lai tu doh. Itu kiro-kiro nan dialami Nabi ketika beliau akan di-Isra Mi'rajkannyo. Jadi, dua orang yang dicintainya tidak dalam makan waktu yang berbeda lama meninggal dunia. Ya kan? Rusuah nah Nabi tu. Karena kaduonyo urang nan baliau sayangi. Ni dapek pantunnyo? Ndak. Ah, bialah den baco. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirak, taruih ka kampuang nak rang Cangkek, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Itu Padang tu mah, Pak. Apo isinyo tu, Ustaz? Sari kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancak, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka cayia jadi tanah. Tu manuruik pantun. Tapi kalau Nabi ndak begitu. Beliau punya sandaran vertikal yang kokoh. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa dia bersandar kepada Allah itu? Dengan prestasi ibadah dan amal saleh. Jadi, kalau Nabi itu mengatakan, "Saya bertuhan kepada Allah, saya akan ditolong oleh Allah," itu bapak-bapak ndak main-main. Karena beliau orang yang sangat ikhlas beribadah kepada Allah. Walaupun dia manusia, tapi di sisi Allah, dia mengatakan dirinya abduhu, budaknya Allah, wa rasuluhu, rasulnya Allah. Walaupun gelarnya Sayyidul Alam, rahmatan lil alamin. Nah, kadang-kadang gala awak MM-nyo, Pak. Ndak tangguang lo bongahnyo. Nabi tu galanyo Habibullah, kekasih Allah. Ndak ado bongah. Tadi kan disabuikan dek protokol kamanakan ambo, namo ambo jo gala-gala. Itu ndak laku di pemerintahan, Pak. Gala akademik, gala pusako. Caliaklah kartu penduduk, Pak. Di kartu penduduk ambo Ristawardi tu. Sadang Ristawardi tu sajo bamasalah, yo. Ah, masalahnyo, kalau ambo mambayia lampu di PLN, kan lah dapek karateh tando pambayaran tu, tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Ado apak mancaliak ambo sajak tadi ka BG-BG? Indak kan? Ha, bini ambo limo kali baranak tu. Ado kecek ambo nyonya ado urang PLN. Jadi, ado juo di kampuang ambo di Baso tu, nyo lah angku, angku bandaro galanyo. Nyo caliak kartu penduduk elektronik lah sudah, Pak. Namo sajo tu sureknyo Basiruddin. Iyo kan? Samo jo namo Apak. Adolah angku, Pak Camat. Nan diagiah namo dek ayah Apak dulu sia? Basiruddin. Ah, itu sajo. Yo sarupo gala ambo tadi, bara ka rancak gala. Datuak Marajo nan Batungkek Ameh. Urang Minang ko bongak jo. Iyo lai ado urang batungkek ameh lah. Kalau tungkek dari ameh, saindak-indaknyo sapanjang awak. Bara ameh-amehnyo, pindah lah. Tungkek tu harus kuat. Nyo panungkek awak mah. Aduh, lah tungkek tu agak kasa, amehnyo kaum muslimin 200 ameh. Iyo kan? Lai ka aman ambo bawa jalan. Turun janjang tu kan kita. Ah, jadi hanyo sakadar gala bongak tu. Nah, ado gala urang Datuak Rajo Intan, karajo maojek. Rancak galadi aja gala. Sia gala, Pak? Galadi aja. Jadi, Nabi itu bersandar kepada Allah itu memang kokoh. Kenapa? Dia mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah dan amal Soleh. Saleh. Awak mangecek, "Sia Tuhan Bapak?" "Allah." Ah, sudah tu ragu, "Iyo lah, iyo inyo pagar." Sambayang sajo indak lah. Iya kan? Sudah nak sambayang minum mangkareh lo. Iya kan? Sudah minum mangkareh narkoba lo. Iyo lai kanyo bantu dek Allah. Timbul keraguan. Iya kan? Bapak-bapak, jadi Nabi kutiko beliau ka pai Isra Mi'raj tu, beliau sedang duda. Di mana beliau tidur? Di rumah tantenya Ummu Ani. Ah, sudah tu beliau malangkah ke Masjidil Haram untuk salat tahajud. Ah, pada saat beliau bermunajat kepada Allah dengan khusyuk itu, turunlah malaikat Jibril. "Kita berangkat, ya Muhammad. Engkau akan dibawa oleh Allah sampai ke Sidratul Muntaha." Ndak tangguang gambiranyo Nabi tu. Ambo nyo baitu lah, di urang di Kalimantan. Ah, kecek urang ka ambo, Nabi Muhammad kamatian bini, nyo bawo dek Allah ka ateh langik, Buya. Buya, sajak kamatian bini, nyo suruah dek Allah wirid raun sawalik. Jadi sasuai jo Buya diagiah urang gala DRS tu mah. Dakwah raun sawalik. Abih ko dari Tambilahan ko lah lapeh lo ka Rokan Hulu. Dari Rokan Hulu lah lapeh lo ka Rokan Hilir. Sudah tu ka Kabupaten Kampar. Apo puta sasitu tadi? Cara Allah menyuruh saya pergi wirid jauh-jauh itu, ya kan? Nyo rakam dek Pak Abbas ko wirid ambo. Banyak lo kawan nan lain marakam. Ruponyo nyo masuakan ka dalam ma namonyo kini? YouTube. YouTube. Rupo YouTube ke seluruh dunia. Urang Minang ko memang di sampiang bongak, nyo indak pai nangka. Di ma sajo urang Minang tu. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, Buya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan tak? Indak, Australia tu kan dakek tu nyo, Pak. Babateh jo Piaman, jadi dapat. Ah, di bawah Piaman tu, sogeng ka lauik je lah tu. Australia sudah tu. Dakek jo Piaman. Jadi urang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Manjanguah di jendela tu. Siko rancak maliek sate. Urang Minang ndak palalok di ateh oto. Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Yalah, sifatnyo se takuruang nak di lua. Taintik nak di ateh. Bajalan surang nak dahulu. Bajalan baduo nak di tangah. Surang. Bara hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baru jadi di tangah. Bisa ni. Ya. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, dibedahlah Nabi itu oleh malaikat Jibril. Jadi peristiwa ini peristiwa luar biasa. Tandonyo dimulai oleh Allah dengan memuji dirinya. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hambanya itu ndak samo jo awak, awak kan hamba Allah nyo. Nabi itu hamba Allah yang patuh, yang bersih, yang tidak berdosa. Jadi yang akan dibawa Isra Mi'raj itu ndak sembarang urang. Hamba Allah yang sangat dicintai. Dimulainya kalimat itu dengan subhana, memuji dirinya, agar kita percaya. Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuk manambah kayakinan awak, lai mau mandanga? Lai. Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Kapindiang lai takana. Di rumah papan, rumah gadang tu, ah. Kan awak basanda di papan tu. Hanyo sinan manyalek, hanyo gigik, ah, tu kapindiang. Kapindiang. Ditimpiang di baliak dindiang, dimpasan di baliak papan, kanuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ah, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak. Nyo gigik se langsuang, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Sabalun mintak darah awak, nyo mandakek talingo. Eng. Eng. Ustaz Sadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz, Ustaz. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, ah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak, rangik tu, Pak, ndak busuak darahnyo. Kapindiang ko dek nyo cilok, eh. Busuak pindiang tu, Pak. Jadi urang-urang korupsi, wah, bau kapindiang dek kira. Kalau inyo ndak, nyo dialih lo ka mama. Kalau inyo ndak tobat, malakik mati, ah, bau kapindiang dek kira. Sabab ndak ka bisa nyo mambayia. Kalau ambo mancilok pitih apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau, Pak. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok. Pitih negara. Ah, di jalan dia tu ndak nyo pikia tu. Dinyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Masuak narako nan kali samo-samo dak. Masuak narako tu yo samo-samo. Kalau sorang tu ndak baisi. Tapi lai talok, itu masalah. Lai talok masuak narako. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka. Makanya kita seperti ini. Ya kan? Barakati kito basalawat sajak tadi. Salat wajib 17 rakaat, bara awak basalawat ka Nabi. Sambia duduak sudah, kito zikir, basalawat, bara. Ya kan, kito iramakan tadi, kito iriangkan dengan Rabbana, bara banyak salawat. Memuliakan Nabi kita, ya Muhammad, marhaban Muhammad, marhaban. Mudah-mudahan jo patamuan awak dek Allah jo Nabi tu nanti. Ambo takuik dipabawan dek Allah jo Firaun, apo, Pak? Firaun tu kan lah mati, Ustaz. Iyo, tapi nyo bisa pindah. Ya kan? Pindah ke Indonesia. Ya kan? Pindah ke Filipina, pindah ke Amerika. Urangnyo nan mengendalikan negara tu samo sifatnyo jo Firaun tu. Jadi Firaun nan sabana tu memang lah mati. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah, dima sajo awak disuruah basalawat. Pai ka Makkah haji, umrah, disuruah basalawat ka Nabi. Nan salah tu sabagian nyo madok ka kubua tu. Madok ka kiblat. Kalau awak madok kiblat di Masjid Nabawi, di Raudah tu awak sumbayang. Kubua kan sabalah kida tu. Ndak ka kubua tu madok dah. Ka kiblat. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi. Urang nan madok ka kubua tu, nyo lakak jo rol karet tu di polisi dah. Syirik, syirik. Ah, sadangkan Nabi sajo nan lah mati, ndak buliah batawasul awak. Apo lai ka ndak nabinyo. Ambo lah tambah ragu ambo kini, Pak. A nan bisa takuik. Patang ko imbau diimbau urang mangaji kalipek kain. Ka Riau jo tu. Ado lo kuburan Syekh Burhanuddin. Di Piaman ado lo, nan ma nan iyo. Ambo ragu ambo urang kiramaik, urang kiramaik. Antah ota-ota urang tu. Nah, Ustaz, pai ziarah yo ka ma? Yo, ambo ziarah kubua kan di situ. Kubua sia nan ka diziarahi situ. Syekh Burhanuddin. Anak ma yo, gari Piaman ado lo, cek. Nah, jadi kalau indak basuo kan dek awak urang tu doh, Pak. Yo, para jamaah, awak nyo ota sajo. Dulu nyo ota lo ado urang ari ka kiamaik 2012. Lah banyak lo urang gelisah. Kini lah 2023, dah nyo kiamaik. Ambo lah duo kali diumuman urang mati. Indak mati lah. Pabilo tu, Ustaz? 2018. Ya kan? Kami jo ibu ndak ado hari rayo di Padang, Pak. Kalau hari karayo, pulang kampuang. Sapakan hari karayo, lah tibo di Baso tu. Ha, duo hari rayo, ditelepon ambo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Suaro urang padusi, Pak. "Iko HP Buya Ristawardi?" "Iyo." Tapi bunyi suaronyo, bunyi suaro Buya. "Mako sia ko?" "Ambo Pipi, Buya. Nan karajo, nan manjadi agen umrah Amerika." "Tu apo? Iko Buya?" "Iyo, Buya ko, iyo, baa itu, Pi?" "Buya diumuman urang mati sabanta ko." Jadi, urang nan mandanga ambo mati ko, ndak nyo simak bana dulu. Mungkin talingonyo bananam, gitu. Nan maningga tu, iyo urang pansiun Semen Padang nyo, datuaknyo nyo. Namonyo Ris lo. Nan maningga tu Rismanudin Datuak Parmato. Anaknyo umuman Ristawardi Datuak Marajo. Iya kan? Nah, jadi tandonyo mungkin urang banyak wak, urang-urang mandanga kaji wak, nyo doa ambo umua panjang, badan sehat. Bisa jo Buya kamari baliak, Buya. Malah tadi tu sudah ambo makan ayam kampuang deh. Kalau sakali ko Buya minum di anu ko aja, di Tembilahan ko, Buya pasti kamari tu aja. Urang siko ko hebat-hebat nah Buya. Malah tabik lo gari. Nah, beda ko ya, anak kaniak tu pangana ambo, ya, carian bini siko. Itulah, itulah ambo pada. Nah, bini, ya lah, pasti lah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah yang terhormat, jadi asal peristiwa luar biasa, Allah pasti memuji diri. Ketika Allah akan menciptakan langit dan bumi, apa katanya? "Tabarakalladzi." Dipujinya diri. Sebab penciptaan bumi itu luar biasa. Ya kan? Bacalah surat Ad-Dukhan, itu dari asap. Asap yang berputar-putar mengeras. Prosesnya berapa? "Fi sittati ayyam." Jadi setelah diselidiki oleh orang astronomi, ya kan? Sittati ayyam itu kan enam masa terjemahnya dalam Quran. Ternyata yang satu masa itu 1 miliar tahun. Bumi itu sajak dari asap sampai pecah jadi planet-planet yang lain, dan bumi ini sajalah yang wajar dihuni oleh manusia karena jaraknya dengan matahari ideal. Kan ado anam pacahnyo salain dari bumi ko, tapi ndak bisa awak tingga sinan, Pak. Ado pacahnyo tu nan dakek jo matoari, jadi api tanahnyo. Ado nan jauah dari matoari, jadi es tanahnyo. Baa ka tingga sinan? Nah, yang ideal itu namanya ard atau bumi. Ah, di sikolah digelar kehidupan. Bara prosesnyo bisa dihuni, bisa manusia iduik sinan, itu 6 miliar tahun. Jadi, kun fayakun menciptakan bumi ko, ba 6 miliar tahun mangko sudah. Ya Allah. Awak kan kadang begitu nyo kunan, ya Allah, langsung ado. Sadang urang manganduang se 9 bulan 10 hari kunnyo. Kan nikah urang pagi, Pak, pagi tadi. Ya kan? Atau bergaulnyo malam ko. Manjadi, bara lamonyo fayakunnyo? 9 bulan 10 hari. Kalau kun fayakun urang manganduang tu, apak artikan ado sakali, lansuang nyo baranak sore, eko tambilang tu. Pagi nikah, lah baranak tu sore. Ya kan? Tandonyo lah dulu bajak dari jauah. Ya kan? Jadi Al-Quran itu mengajar kita cerdas, Pak, bukan mengajar kita bodoh. Maka ayat pertama turun itu diperintahkan namanya fi'il amar. Iqra. Akar katanya apa itu? Qara'a. Yaqra'u. Iqra. Bacalah, bacalah, bacalah. Ya kan? Di awak tukar kan? Ah, kerja lah. Di awak kerja, kerja, kerja. Aku tak tantu karajo tu, itu ini. Nak mambaco dulu tu. Bangko galak. Baca disuruah dek Allah dulu, baca. Dengan membaca itu akan timbul inspirasi, ilmu. Sebab apa? Dengan membaca, allamal insana ma lam ya. Allah akan mengajarkan kepada manusia yang sering membaca itu apa yang tidak dia ketahui selama ini akan tahu dia. Adi Minang ndak sekadar mambaco nan tasurek tu, Pak. Bacolah nan tasurek. Ya kan? Bukan nan tasurek saja. Ya kan? Bapak-bapak nan mangaji tasawuf kan nan mambaco nan tasurek. Ya kan? Itu dia. Ah, sudah tu mambaco alam taka. Coba bayangkan, Pak, manusia ini diberi ilmu, dibentuk oleh karakter kampuang nan uni. Ya kan? Allah baitu jo. Ambo alun mandanga gampo di Tambila. Ya kan? Abang kok ndak dijadikan Allah gampo di Tambila ko sarupo di Nieh, sarupo di Sumatera Barat, sarupo di Pariaman. Rumah urang dibangun siko di ateh kayu. Ya kan? Kayu bakau namonyo. Itu je di Kuala Tungkal nampak deh. Aspal di jalan lo, ha, batupang kayu lua. Aspal baru di ateh jalan. Ya kan? Kalau gampo panjang, saya saran lah gampo lai teliang rumah. Kecil ko hotel, kiro siko nan jadi hotel ko buruang walet. Lalok di bawah. Ai, ko ilenyo kabanyakan. Ruponyo siko tanah gambut. Kalau kayu nan mangalang di bawah tu, bangunan barek di ateh, teliang. Banyak lo palajaran nan bawa. Iya kan? Nyo tunjuakan dek Datuak, ako namonyo aia molek. Rancak-rancak namo nagari. Iya kan? Sudah tu aneh. Jalan seribu parit, negeri seribu parit. Sudah tu apa tahu itu? Teluk Bagus. Hebat-hebat namo nagari. Di apo tu, di jalan ka Maninjau, ka Maninjau. Atau namo nagari Landi. Rumah gadang Sungai Landi, makin gadang makin ban. Di siko hebat urang cari namo, aia molek. Ya Allah, ya Tuhan, jo kota-kotanyo rancak. Ya. Rasonyo, ya. Apa Pasir Ringgit? Ya Allah, ya Tuhan. Kaum muslimin, bapak-bapak, apak nan urang Minang ko manga marantau kamari sini. Ya kan? Indak nampak dah dalam peta Tambila kan. Tapi itulah urang Minang. Lai ado tanah tampek mangaleh. Kok bajanjang ka bulan nyo pai se. Kok urang pai. Yang kedua, kalimatnya asra. Ndak sara. Asra. Diperjalankan. Yang memperjalankan. Kalau memperjalankan, ado yang menjalankan. Ambo sadang jo Datuak pai kamari, jo Datuak tu. Lah jo oto, 14 jam ko tibo. Ako bajalan kaki, ambo dari Baso kamari. Tibo ka tibo tu. Apo lagi kini? Sadang jo oto sajo jam 12 malam tibo. Sabab dari Peranap, jalan labiah dalam dari kubangan kabau. Sampai ka ma? Ya kan? Lepas tu tagalicik lo roda oto ka bawah. Ambo lah cameh ko karabau tu. Buya, buya, kamari kalua, cek tu. Ditolong Allah, ado sapapan di lapau. Alai naiak oto ko dek. Pagi tadi kecek Datuak, ndak amuah oto ko dimasuak gigi. Kiro kain koplengnyo, ha. Abang ko di jalan ndak sarupo, bara patolongan Allah. Kok di jalan kan model itu je baka tu bengkel urang batutuik. Ya kan, tu ditelepon sajo urang siko lah manjapuik awak, oto tagak siko, kain remnyo abih, kain kopleng ya. Ya. Jadi pertolongan Allah banyak. Jadi Nabi itu harus kito pahami dek awak, nyo diperjalankan Allah. Nan inyo tu sia? Bi abdihi, bi abdihi tu pakai bi. Ada pula teman Nabi itu yang mengikuti selain kekuasaan Allah. Siapa? Jibril. Bako Jibril menemani, larinyo kan, larinyo kancang. Malaikat nan lain curitonyo. Kini urang mati di Tembilahan. Apo iyo dapat ka Amerika? Dulu urang mati. Urang kancang lari mereka. Iya kan? Ah, urang mati kanai galodo. Oh, banjir. Mati kampuang. Ah, bara sibuknyo malaikat maut. Tapi ndak ado madu. Nenek namanya lah, minum teh talua dan cik. Ah, manusia dek makhluk materi, iya kan? Ah, mangko banyak nan diasiang ni. Ado aia mineral, ado aia panek dalam, ado teh talua. Teh talua ko mangko nyo buek di jamaah ni tahu, Pak. Jamaah ko arif, arifnyo. Ayam kalau batalua kan ustadnyo imbau. Kalua taluanyo tu, "Ustad, ustad, ustad." Bisuak talua lo nyo cek lai. "Ustad, ustad, ustad." Ah, bisuak talua lo nyo cek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu, Pak, artinyo? Ko talua dah lah kalua, buek an teh talua tu untuak ustaz, jan aia putiah ka aia putiah. Ruponyo jamaah datang malam kini ko arif. Tanpa diminta lah nyo buek an teh talua. Mudah-mudahan masuak sarugo urang tu.